Nekod sta u gozdu stanovala čarovnica i mlad zdravnik. Bila je trasoga pokopala, čarovnico pa menda štrik. Stara srna se prav dobro spomni da je bilo živali strah. To je naše mlado smreko i postrgao s debla mah. Franja, pridi po jagode. Franja, za to drevesa rastejo po strani, živele niso i gorile veter partizani. Nagnjena čez hrbet stebla ih je žvila njuna strast. Kaj v sebi izvedeli gozdari, bi govorili iglavci, še posebej stari vata raz. Poševno torej je beseda, iz korena ševiti naslonjena. Zato zdaj vemo kriva Jelka, zakaj si se že mlada nagnila. Nekod sta v gozdu stanovala čarovnica in mlad zdravnik. Bela jetra so ga pokopala, čarovnico pa menda štrik. Franja,